Eftir að við prófuðum bílinn seinasta vetur í snjó og gulri viðvörun og alltaf besta sem Ísland hefur upp að bjóða þá langaði mig að prófa hvernig bíllinn plumma sig í svona slóðaakstri eða svona off-road akstri upp á hálendi. Þessi Ford Bronco Wildtrak með 2,7 litra 6 silindra bensínvél og hefur þessi vél að geyma einhver 330 hestöfl og 557 Nm að togi. Svo er vega þessa bíls 279 mm. Allt sem maður þarf til að hafa gaman svona upp á hálendi þegar maður að prófa malar slóða. Það eitt sem mér búið að langa að prófa í þessum bíl síðan ég prófaði hann í janúar. Mér langar að testa hvernig þessi bíll sem blæjubíll. Loksins. Draumar verða að vera veika. Svona á að ferðast hálendið maður. Það að geðveika við þennan bíl, það að taka toppinn á honum. Og þessi bíll minna, hann með veltigrind út og við getum tekið hurðanar af líka. Svo mikill vasanýfur þessi bíll, þessi svistinskur vasanýfur. Það að gera alls konar með honum. Eins og með marga nýja bíla þá hægt að kaupa mismunandi svona aukahluti til að bæta á bílinn áður maður keyrir út úr sýningarsalnum. Seta dráttabeisli undir þennan bíl kostar einhverjar 270.000 krónur og getur bíllinn dregið cirka 1,5 tonn eða svo. Langbogar og þverbogar á þennan bíl kostar auka einhverjar 420.000 krónur og veit ekki hvort að þessi pening vel varið út af því að þessi bíll jú í grunninn blæjubíll. Og ef þú ert með þverboga og langboga hérna upp á þá ertu svolítið búin að tapa tilgangi bílsins. Jú, vissulega getur þú tekið langbogana og þverbogana af en þá ætlar að taka þá af og svo þakið, svo getur þú tekið af hurðanar og þá, þú veist, ertu bara að eyða öllum deginum í það að fjarlæga bodyhluta af bílnum til að fara að gera eitthvað skemmtilegt. Það ekki margir sem að vita að Ford Bronco kemur sem standard með kúrikastígvél og nautasteik í skottinu. Eina sem við þurfum nautalund og aspas. Þetta ekki bara einhvers konar nautalund. Það truflu marineruð nautalund. Fundi sér eitthvað svona annað að gera með það líka. Nei, ég þarf að fara á hálendi að steikja nautalund. Eðlilega. Það eru eina leiðin sem ég myndi nenni að reyna að upplifa Ísland í allri sinni tíð. Það væri á Ford Bronco. Það líður mér rosa vel að vera bara einn með hugsunum mínum upp á hálendi á jeppanum sem ég á ekki, að steikja steik sem ég á ekki fyrir. Ég verð að viðurkenna að keyra hérna upp allt hálendið á sem Bronco. Það gefur rosalega jeppabakteríu. Ég fékk alveg snerta þessari jeppabakteríu þegar við vorum á Bronconum áður í snjónum. Senst að þetta ég að talaði að bílstæn fjöðrunin væri ekki sérstaklega góð út á þjóðvegum og stendi alveg við það. Talaði líka að hún plummaði sig betur utan vegar og það gerir hún svo sannarlega. Fjöðrunarkerfið gerir það líka að verkum að maður getur bara einbeitt sér að því að keyra út þegar maður ekki að hossast upp og niður eins og okkur bjáni. Það heldur manni bara nokkur stöðugum og gera það verkum að þessi bíll alveg fullkominn í svona hálendis akstur. Svo hjálpa náttúrulega til að bíllinn kemur standard á 35 tommu dekkjum sem að eru einstaklega góð í því sem ég að gera akkurat núna. Þessi bíll er rosalega hrár, meina eins og í hurðunum, meina það bara svona netinn í hurðunum, það ekkert svona leður en eitt svoleiðis, þetta bara svona plastlegs eðlis. Eins og hérna undir í svilsunum. Það eins og fortæði við ákveðið bara, nei, villum ekki setja neina hlíf á þetta. Villum bara hafa þetta bert svona með guttunum. Það sem er hægt að taka hurðar á toppinu af þessum bílum að það verður að vera til staðar veltigrind. Og hérna sjáum við veltigrindina. Tekur nú svolítið pláss hérna og tekur af plássinu í skottinu. Núna langar mig til að prófa hvernig þessi bíl plummar sig sem fjölskyldubíl. Hvernig að setja Isofix barnastóla hérna aftur í? Hvernig fer mig hérna aftur í? Það fer einstaklega vel mig. Það ofboðslega mikið pláss. Það hátt til lofts munið ekki með háa dyrhúfu. Þessi bíll búinn til með það í huga að þú getur setið hann inni með kúrikahatta. Sennilega. Alveg bara svona 10 cm frá hnjám fram í ökumannssætið. Isofix festingarnar eru hérna bara svona frekar grunn.
Nú setjum við bara akkerinn og við erum tilbúin til að keyra stað. Við erum búin að vera að keyra innan bíl út á þjóðvegum og upp á hálendis og framvegis og er meðaleiðslan cirka 13,7 lítra á 100. Það erum að gera að hafa þetta við höndina. En ég meina, ef þú átt efna því á annað borð að kaupa þér Ford Bronco að það hlýtur að eiga efna því líka að eyða svolítið tíma á bensínstöðum. Þegar við prófaðum hennan bíl seinast að það var verðið á honum 21,3 milljón. Núna er verðið komið niður í 19,9 milljónir.